Assalawma áleykum, húrmetli doslar, húrmetli aǵayin, aqıllı musılmanlar. Mine, búgin Maqset inimizdiń fundamenti bitti, Quday qálese, keshe bitti. Biz xabar alayıq, kóreyik dep keldik. Aytayın degenimiz, keshe videoda aytqanday, 3 million aqsha kerek, jetińkiremey turıptı dep edik. Biraq Qudayǵa shúkir, búgin jıynalıp atırıptı. Sol orında eń birinshi aytıp óteyin degenim, búgin azanda bir joramız 100 dollar berdi, gerbishke qosasızlar dep. Sóytip bir apamız 50 000 som, sol mına Maqsettiń jayına gerbishke qosasızlar dep berdi. Alla razı bolsın olarǵa. Hám de mına óziniń kómegin kórsetip atırǵan bárshe insanlarǵa Alla razı bolsın, birin mıń qılıp qaytarsın. Jáne bir márte aytayın degenim, búgingi juma qutlı bolsın bársheńizge, Alla taala ibadatlarıńızdı qabıl qılsın. Quday qálese, erteńde, argúnde waqıttı sozbay, waqıttı uzaqqa aparmay, Quday qálese, gerbishti baslaymız. Kommentariyalarda keshe aytıp edim, kotyoldı qay jerge qoyamız degen bir oylasıq bolıp edi. Negizinde, durısında kotyoldı úydiń ishine qoyıwǵa bolmaydı eken. Aytqanım sizlerge jaqsı da bolǵan, sizlerdiń pikirińizdi esapqa alıp, kotyoldı dalada qaldıramız, Quday qálese. Prixojkaǵa qoyarmız, ili bir otdelnıy bir zat soǵarmız. Alla buyırsa, kotyolǵa deyin jetsek, siz kórermenler menen qayttan bir oylasamız, qay jerge qoyıwdı, qalay turıwdı. Bársheńizden Alla razı bolsın dep qalaman. Mına tómende kórsetilgen plastik kartalarǵa itibarsız bolmaysızlar, parıqsız bolmaysızlar degen úmittemiz. Jáne bir telefon nomerimiz turadı. Ózińizdi qızıqtırǵan sawallar bolsa, telefon qılıp bilip tursańlar boladı. Oylasıq ne degendey, ózlerińizdiń pikirlerińizdi aytıp tursańlar boladı. Videomızdı kórip barıń, layklarıńızdı ayamań. Quday qálese, hámmesi jaqsı boladı. Sol imarattı pitkerip, toy beriw bárshemizge násip qılsın, Qudayım. Siz benen biz birgelikte usı quwanıshlı kúnlerge jetkeymiz dep tilep qalamız. Bársheńizge raxmet, Jalǵas. Assalawma áleykum, kanalımızdıń aǵzaları hám qonaqları. Búgin bizler kelgenimizdiń maqseti mına fundamentti kórsetiw maqsetinde keldik. Alla razı bolsın, kim kómeklesken bolsa, kim kittey bolsa da bir videoǵa layk basqan bolsa da, hámmeńizge raxmet. Usılarsız hesh nárse bolmas edi, ázizler. Raxmet hámmeńizge, usı kúnlerge jetkenimizge mıńda mıń shúkirmiz, ázizler. Kiyatırǵan Nawrız bayramlarıńız benen hámmeńizdi qutlıqlaymız. Quda qálese, erteń mına jerde jáne de kishkentay qurılıs jumısları boladı, álbette, bunı bizler, Quda qálese, túsiremiz. Ázizler, aytpaqshım, házir meniń telefonıma adamlar azǵantay da bolsa da járdem pulların jiberip atırıptı. Házir aytıp ótemen, qansha, kim qansha salǵan bolsa, Alla razı bolsın hámmeden. Búgin 20 000 som saldı. Nege kórip turǵanıńızday, 20 000, 10 000, 25 000, 7 000. Usınday ásten-ástennen tama-tama kól bolar degendey, ázizler, adamlar taslap atırıptı. Eger siz de bir qayır-saqawat islegińiz kelse, usı plastik kartochkalarımız usı jerde turadı, bir ózińizdiń kewlińizden shıǵıp, kelip shıǵıp bir 1-2 mıń som taslap jiberseńiz, usı jayımızdıń gerbishlerine jetken bolar edi. Hám mına ustalarǵa beretuǵın awqat hám de mına gerbishti ákeliwdiń ózi pálenbay pul turadı, biletin shıǵarsız, ázizler. Sonıń ushın usı jaǵınan bunnan buyaǵına da qollap kelgenińizdi iltimas etip qalǵan bolar edik. Hám de, ázizler, videomızdı kórip atırǵan waqtıńızda mına adamlar umıtıp ketedi. Kanalǵa aǵza bolmaǵan, 80% adam aǵza bolmaǵan kóriwshilerdiń. Hám layk basıwdı umıtıp ketedi, ázizler. 10% adam layk basadı bolǵan kóriwshilerdiń. Hám kommentariy bizlerdiń videolarımızdıń astında júdá az qaldırasızlar. Iltimas, ázizler, bir kommentariy jazbasańız, bir neshe kommentariy jazıń. Bizler bárin oqıp, júrek knopkasın basıp otıramız, ázizler. Raxmet hámmeńizge, kim qollap atqan bolsa, kim járdemlesip atqan bolsa, Alla razı bolsın hámmeńizden. Jáne bir usı orında aytayın degenim, búgin Qazaqstan, Almatıdan, Aqtawdan zvonok bolıp atır. Raxmet sizlerge de, Alla jarqasın. Alla razı bolsın hámmeńizden. Qollap-quwatlap atır. Mına Qayta aytıp óteyin degenim, Kaspi Gold karta Raxat degen jigittiń atında, biraq ol plastik karta bizde, ótkende kórsetkenimizdey, aqshası tuwra bizlerge túsedi. Usı jayǵa jumsaymız, Quday qálese. Shet elde kórip otırǵan músápirler, shet eldegi watanlaslar, aǵayinler, hámmeńizge raxmet aytıp qalaman. Bársheńizden Alla razı bolsın. Videomızǵa parıqsız bolmań, layklardı ayamań, kommentariyanı ayamań. Bizler oqıwǵa erinbeymiz. Sizler menen sáwbetlesip, dım bolmaǵanda kommentariya arqalı sáwbetlesip otırıwǵa biz erinbeymiz. Bársheńizden Alla razı bolsın. Raxmet, ázizler. Raxmet.